baby. The truth when you came to mourn. That's when I'm going crazy. Sit here all alone. Since you're gone, I got a mess of blue. I slept away since Sunday. Eddie Coran. Eddie Coran conoce a Elvis Presley. Eddie Coran fue considerado por el mismísimo Elvis Presley como un músico capaz de arrebatarle la corona al rey del rock and roll. Y es que es un hecho que si su muerte no hubiera sido tan prematura, la historia del rock and roll hubiera sido muy distinta. Nacido con el nombre de Edward Ray Coran en Alberta Lea, Minnesota, el 3 de octubre de 1938, Eddie sintió desde muy pronto la llamada de la música, aprendiendo en sus años de infancia a tocar el trombón. Pero la inquietud que siempre tuvo presente en la personalidad de Eddie Coran la llevó a experimentar con diferentes instrumentos musicales y técnicas en la búsqueda de sonidos nuevos, y en muchos de todos los casos adelantados para su época. Sus inicios como músico profesional se vieron en los acordes de la música country, que interpretaba y componía The Coran Brothers en 1955, pero su intervención como telonero de un joven llamado Elvis Presley en el Big Day Jamboree de Dallas, ese mismo año, Elvis y Eddie Coran se conocían. Eddie hace que decida que ese día, en ese mismo teatro, su sonido y su carrera se debería orientar al rockabilly, influenciado por Elvis, más dinámico, cargado de optimismo y orientado a una juventud que necesitaba una forma de expresar sus sentimientos. El Big Day Jamboree de 1955 marca el punto de la reflexión de carrera de Eddie, no solo por su decisión de iniciar un nuevo sonido, sino también por una figura ya consolidada como era Elvis Presley. Comienza a fijarse en su virtuosismo y presencia escénica. Así, mientras la guitarra de Elvis y los conciertos eran poco más que un adorno, el joven Coran, de apenas 17 años, era capaz de cantar y moverse sobre el escenario, a la vez que interpretaba con un instrumento partes rítmicas y solos de guitarra de una calidad y complejidad que solo alcanzaban pocos músicos de estudio de la época. Descanse en paz, Eddie Coran.